KKC birth anniversary katalon ji aphan kim pon bom lo bang suri pho sose kachetong ji dim lo adak non kim rang pon bom lo lake tum kaching honai KKC tiripi amai phulo jo pene pui do dom ki pui la pulo li tuma khe non karkli ka phejo helo ateng ri nai lo la pan karkli ji koma la ke kurusar helo tir the arnam do an kar bielong ke do ke arnam haru kusi pulo la arnam haru karkli jita la ke kurusar tumno la sila kurusar mai ke bangke arnam si nang ke toy lo itu mak klemo damo nang tuma anim rokom awe depo nang tuma phage nim chot ete rokom avete juta avete kheita ka velo la salam bang itu mat hanai la si nim avete jutang rengon ni palam tar tum kupon lo kapan jasimet ke itum kurusar tuman ka chuningri ni tum kaita eneli mai fu penceng lok kong chun bang penceng lok ne tumla tiri pia mai ta kaita kurusar chuningri mai pule pule kame nasi kurusar tumai thir dir nang po nasi salam theda ka pincong pono ke sepen kurusar eng thir dir nang ji tiri kam me sen nang ji arna ma phan chobairi tiri ma phan chong thuri la ke itum along ke la song sido arnam tirim la pen emethang denge thamalam do la si itum ka duk ka weta menna chokhi chokhan tang tet jor sangti jor sita nanga che tong dun pet pen itu macing rum thegi pan hilonga hia jolok kainonga hia jolok lo ma chujunji la bang solam bang itu mat thanang kono bang ke bang dharom ke tais den edang selo walo ne ser pali edang selo tangte itum chujuna dimta la putong klembom poma la so bang sikam arnam tanang pari dum bom lo dep arju pon bom sang lang bom sini tum klem pon bom lo si jona tum kado kawita la sistina ni nangacet tong dunia pan si signo tum bangot ke thekere ko an ma kedo sitame kurusara tum hancar su ponanang kurusara tum hancar su ponanang ekleng kenam arnam pan manina itu nge horgi jun ben sekar kliplo te arnam kali munita prat edikilo la sinon itu kimbom rang bom lo la da ke doji tu ngaching wai ching saya dim la kado kawe nonam New York par gap sang lo tari bet hok jam karena nang par noi kado kawe sarpisat hu somar kipi la sila darne itu adin lo lapen asap sitame ingti pen an sita la dak hiyo tum akah helu pen ke bang tum ta ingti pen an chopon longji pusi me tum bor ipon la silitum karbiang long tim karbiang long itu ma ACM sat doktor tuliam rong hang aphan sita me ka chuning ripon ke la lo gari motor ke bang aphat atkenga phan tangka mahan rapun tha panang rapun tha kado kawe karbiang long ke do adrom han anta alang lilang pon lo te thoi pi ta ni tum hatanang lang pon tha pul la krusar mai helo sa kapre mai du pu sita me ile tum thegram nong lo KCS ka thepik lo lamer mai ta thepik lo sita me hala dake nim abang oton lo athemai tum hala dake jutang jubar long ke kado kawe kapre kan nim tum sita me hala dake ke kan kilun alam la sinon itu mang kurusar helo ating rilo kurusar awe tan te nim tareng relo jutang ta welo jubak ta welo la sobak ni to thepi an lo kado kawe so dom lo kar biang long kar kli ka phejo tuman ladak go boys a philalong itum order talong elo non kim rang bom lo na che tong dun petje phan kusi neli mai fo hin dhonsing teron ba pongsi bo si teron pongsi habang so ni pongsi ta arju nang neli would take an bong oy alun bor eralun hanri bong alun lapen kapre botor ki kuralun haihu same pongsi ta arju ponong ni don tu la neli ko an ma ke tek neli non bisaron MA pasun erlo klasikel ta lake ka cipindak alam kalilo nili ke klamang ang tek ka celong sedang itu manang pe klang ponpo lasili tum cetona tangte kadu kawe wang meju memo tarik krit hok ani tangte wang meju me kur wang thu